Nco nco koj kuv pw tsis tsaug zog, hnov suab kab quaj, hnov suab kab nqos, ua rau kuv lub siab yam nco koj. Koj pw puas tsaug zog, koj puas nco kuv? Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws na, thiab tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyob zoo rau nej hnub tshiab thiab lub sij hawm tshiab na. Hnub no ces kuv mus laij los txog ces kuv tuaj mus saib teb nplej na. Tau ntev ntev kawg nkaus li lawm. Thaum cog tas no ces tsis tau tuaj mus li na, tsis tau tuaj mus li ces hnub no tuaj mus saib saib puas fab li cas thiab. Zoo nkaus niam hais tias muaj hmab ces kuv yuav pais tu ob peb txoj hmab teb nplej ntawd kom xob los laum nplej na. Ces sawv daws nrog kuv pais saib kuv cov teb nplej thiab pais saib kuv tu hmab na, seb nplej ho loj li cas thiab na. Sawv daws nrog kuv pais os. Sawv daws nrog kuv pais na, nrog kuv saib kuv cov nplej thiab, saib puas fab li cas thiab, seb ho loj cas na. Ces tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws tsis hais cov nyob deb nyob ze na, nrog kuv mus saib kuv cov teb nplej seb loj cas na. Ib pliag no mus txog tim teb ces mam li tsom tsom rau sawv daws tau saib dua na. Tam sim no ces tuaj txog teb na, tuaj txog teb lawm. Nplej ces tuaj li no xwb na, nplej na tuaj dau dig xwb. Tau ntev kawg nkaus li lawm. Tej qhov zoo kuj zoo, tej qhov tsis zoo ces kuj tsis zoo thiab. Ces sawv daws los saib saib, nrog kuv saib saib kuv cov teb nplej no tas ces kuv yuav pais txiav hauv paus xyoob thiab tu hmab. Hmab loj loj kawg nkaus, ntev ntev kawg nkaus, muab nplej laum tuag tas li thiab. Ces sawv daws los saib saib kuv thiab na, kom kuv ho muaj zog ua kuv tshooj no thiab. Sawv daws los pab txhawb nqa kuv thiab na, thiab los saib saib kuv ua teb thiab na. Hnub no ces kuv ib leeg tuaj xwb. Kuv tus niam tsev nws ho ua li hais muaj ib plab me nyuam thiab ces tuaj nce toj laj laj coj nws tuaj thiab, nws laj laj tuaj thiab ces kuv ib leeg tuaj tu kom ib nyuag du zog. Cia hnub puav thiab nplej puas zoo cas thiab mam li rov qab tsom rau sawv daws tau saib dua na. Cov nplej ces luaj no xwb. Thaum cog tag lawm tas no ces tsis tau tuaj saib li, tsis tau tuaj saib li ces tam no mam li tuaj ces tej qhov twb tsis tuaj, tej qhov twb tsis tuaj, tej qhov ces thiaj li tuaj dog dig. Qhov zoo kuj zoo, qhov tsis zoo kuj tsis zoo na nplej na. Yus ua teb ces yeej muaj qhov zoo ntawd. Ces sawv daws los saib saib kuv ua teb thiab na. Hnub no kuv ib leeg tuaj xwb, kho siab kawg nkaus na, tuaj txog puag saum teb no ib leeg xwb ces tuaj pom tej nplej ntau cua ntxiag, ces kho siab kawg nkaus li thiab na. Ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws ho los saib saib kuv ua teb thiab na. Nej los saib kuv ua teb ces nej twb pab tau kuv ib qho thiab. Sawv daws los sib pab saib kuv thiab. Kuv cov ces qhov zoo siab plaws ces yog qhov ntawm yav qab cab no xwb na, ntawm qhov kuv no nkaus tshav no xwb. Ces li ntawd na, pliag kuv mus ua teb thiab kuv mus tu hmab li cas los kuv mam li tsom tsom rau sawv daws tau saib dua na. Rau qhov ib leeg tuaj xwb ces tsis muaj mus koob li thiab ces mus koob ces yog yus ib leeg xwb ces tsis muaj qhav koob qhav teeb koob li thiab ces ntshe yuav tsom tsis laib. Thaum ua teb rau sawv daws tuaj saib los tsom tsom cov nplej thiab tsom tsom cov hmab thiab cov hauv paus xyoob tias luaj no luaj no na, no rau sawv daws tuaj saib xwb los txhob xav li cas thiab. Sawv daws ho raws kuv mus saib kuv cov teb nplej thiab ho mus saib kuv dob nroj thiab na. Tam sim no ces kuv tuaj mus teb na, kuv yuav nqis ua ntawm qhov no tuaj na. Dhau qhov no rau puag sab no ces lawv li thiab, es kuv li ces txog ntawm cov hav khaub no tuaj xwb na. Ces kuv yuav nqis tuaj mus dob, tuaj mus tu cov hmab ntawm ntug teb no thiab, tuaj mus dob qhov twg fab fab ces dob qhov ntawd ua ntej. Ces sawv daws los saib saib kuv ua teb thiab na. Cov ntug teb no ces fab fab, hmab ces loj loj no xwb na. Ces yuav pem muab tu me ntsis rau kom txhob fab fab heev thiab. No ces los dob txog no na, tsis muaj qhav koob ces muab koob coj mus caw rau puag pem tej hauv paus ntoo tej. Fab fab kawg nkaus li teb nplej no. No ib leeg tuaj xwb na, hnub no ces ib leeg tuaj xwb. Tshav kub kub ua teb sab sab kawg nkaus li na. Tshav kub heev li na, hnub no tau ob peb hnub no ces tshav kub kub kawg nkaus li. Tshav kub kub kawg nkaus ces ua teb ces sab sab heev li na. Cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws ho pab saib kuv ua teb thiab. Thaum nej pab tsis tau kuv ua teb los nej twb pab saib kuv ces zoo siab kawg nkaus li na. Fab kawg nkaus, nroj loj loj. Twb tsis muaj qhav, tsis muaj qhav koob ces yus tau muab koob caw rau pem tej hauv paus ntoo tej thiaj li ua tau na, thiaj li thaij laib yus ua teb na. Tej qhov twg ho ua tsom tsis laib ntawd ces yog tsis muaj tej hauv paus ntoo zoo ces koob thiab. Ces li ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws, tsis muaj sij hawm thiab ces tsom no ua ntej, ib chim kuv pem noj su tej los yog tias kuv dob tag li cas kuv mam tsom tsom sawv daws tuaj saib dua na. Tam sim no ces ua teb nram no los txog qhov no, ces tshav kub kub, thev tsis tau tshav li ces yuav pais so nkaus ntxoov pliag na, so nkaus ntxoov so hauv dej pliag mam li rov qab tuaj ua dua na. Tshav kub kub kawg nkaus li. Tau plaub tsib hnub no ces tshav kub kub kawg nkaus li ces los mus so hauv dej na, los mus so hauv dej thiab nkaum tshav ib pliag mam li rov qab tuaj ua dua na. Nrog kuv mus nkaum tshav ua ke na tsoom phooj ywg sawv daws. Los nkaum tshav ntawm no na, tsis muaj tsev ces tuaj nkaum yav qab cav no na, tuaj nkaum ntawm yav qab cav no xwb. Tsis muaj tsev nkaum ces tuaj no. Tam sim no ces tav su ces los noj su na, tsis muaj tsev noj ces noj. Ces lawv lub dib tuaj ces muab dib coj los kaus noj su na. Noj li no xwb na. Kuv twb muab sab kaus noj tas ces tshuav sab no. Ces noj li no xwb na, tsis muaj tsis noj li, tsis muaj tsis noj li ces lam noj no, noj no. Lwm hnub yus muaj nyiaj yus mam li yuav nqaij tuaj noj. Tam sim no tseem txom nyem ces lam noj dib na. Sawv daws los nrog kuv noj su ua ke na, tsis muaj tsis noj los, los saib kuv noj su na, noj dib, Tshav kub kub thiab ces noj dib. Qab tshaj plaws na, tshav kub no thiab noj dib rau qab kawg nkaus li. Tsoom niam tsoom txiv sawv daws los nrog kuv noj su ke na. Tsis muaj tsis noj ces lam noj no na. Noj no hnub muaj hmoo yus ho ua li hais muaj nyiaj thiab no ces mam li yuav zaub tuaj noj. Tam sim no ces txom nyem heev li, ces txom nyem heev ces lam noj tej no tsuas tsis tuag. Ces li ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws, noj mov thiab tuaj ua teb no los tseem muab tso tso rau nej saib thiab. Lub sij hawm los kuj ntev ntev kawg nkaus li thiab ces peb mam li sib ntsib rau lub sij hawm tshiab na, thiab tsis muaj muaj koob rau kuv ces kuv ib leeg ces thaij nyuaj nyuaj li ces peb mam li sib ntsib dua rau lub sij hawm tshiab. Tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws los ho pab los txhawb nqa kuv thiab na. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws noj qab nyob zoo txhua leej txhua tus na. Peb mam sib ntsib dua rau hnub tshiab los yog tias lub sij hawm tom ntej no na. Nyob zoo rau nej na.